Duhdawtmi zaten cibai ka run lo buk. Aircon kan bun tikah gas kan on hlanah, cule gas kan on zik tikah vikim hman ṭul loin ziangtin ha a sung ih thli pawl, culole oxygen pawl, culole a thianghlim lomi pakhatkhat hnawmhne pawl ziangtin ha kan tifai ding, ziangtin ha kan ti thianghlimter ding timi te video tawite thawn run lo hlawm ka rak duh a si. Tu kan hmuhmi aircon hi 5 horsepower a si ih, three phase ih hmanmi meisa pekmi pawl a rak si. Cule gas a sung ih thli pawl kan thianghlimter duh a si le, tu kan hmuhmi hi a tangta ih paih a tummi kha maw? Cini paih a tummi kha kan ong a si le a tlun ih ta kha nat kan ciat hlanah, nat kan hren hlanah, gas kan ong hmaisa ding. A tangta paih kha gas kan ong ding ih, cumi kha paih kha tu hi anih hi a suaknak si maw? A tlun ta tu kha a lutnak a si tikah a suahnak paih a tummi kha kan ong si le a fate tu, paih a fate tu sawn ihsin, thli pawl le hnawm pawl kha a suak thei ding. Cule kan suakter duh tikah kha gas malai kan run ong ding ih, khimi paih a tummi ah khan kan ong ding ih, Allen key thawn maw? Allen key thawn kan on ṭheh hnuah, khimi paih a fate ihsin kan kut in kan hmeh phah ding. Kan hmeh ding ih, khimi kan thlak ding aw, khati khan gas kha kan suakter ding. Cule thli pawl in a rak thlun ve ding ih thli tla a suak ci ve ding khami ah. Khati kan thianghlimter hnuah, vikim hman ciamco ṭul loin thli pawl a thianghlim theinak dingah khati kan tuah, kan pass ṭheh maw? Hnuah nat kan hren ding ih, nat kan hren ṭheh hnuah zapi tein, fek zetin kan hren hrih lo ding. Cule a hrek hrawng lawng kan hren ṭheh hnuah Allen key a tangta tu kha, a tum sawn tu kha gas kan ong ding. Tu gas ka ong, mal takte khati khan ka ong ih thli pawl le gas pawl kha a suak ciamco. Cule khati a suak rero lai fangah mal tete nuam hnai tein kan hren phah men ding. Ziangahtile kan paih kha a sau phah phei tla cun ti thli tla tam thei ve ruangah khati khan on phah in gas tla suak tho si in thli pawl tla suak phah tho si in ti kha, kan hren ṭheh hnuah gas cu zapi tein kan ong thluh thei a si. A tangta kan ong ṭheh hnuah a tlunta tla, zianghman hngah ṭul loin kan ong cih thei. Cule cumi kan ong ṭheh le ve tein ziangdang ṭul nawn loin meisa na ong cih thei, culole aircon na ong cih thei tinak a si. Ka lungawi.